Apotre APOLLINAIRE ni umupapa wacu, turamukunda kandi turamwubaha. Hari byinshi twavuga kuri we, nibaza ko byinshi nabivuze mashaka ko marabyumvise cyane, ariko ni umupapa yandeze mu gikorwa turiko dukora. Amen. Rero turi ngaha duhagara nawe turirimba duhimbaza Imana. Hallelujah. Karibu sana Papa Apotre.
Hallelujah. Nashaka mvuge umunota umwe. Kini gihe kidasanzwe cyo kugendegwa kw'igihugu cyacu, kuko turiko turaza twegereza ibihe Imana yavuze kuva kera, ibihe vy'ikanguro. Hallelujah. Abavyumvise muvuge amen. Marcus aje akavuga ngo nashitse hano nasanze ivyandikwa kuri internet bitandukanye n'ivyo niboneye. Siwe wa mbere. Muntu wese nibwo bwa mbere aje muri Afrika, muntu wese ashitse muri iki gihugu asanga message itandukanye niyo isi ivuga ku Burundi. Abanyumva muvuge amen. Mbere yuko David yavuze ko namwigishije, icyo ntamwigishije no kwambara umupira w'imbeho kuzuba. Just joking. Ana. Mubanze mumukomera amashi kwanza. Yabaye umwambasadeur mwiza. Ichimana yampaye narakimushikirije. Cyose ataco nisigarije, sivyo David? Ushobora kuba utibuka umunsi muri Eglise Vivante mu Rohero, numvise Imana indongoye kumusengera kandi ryari isengesho ryo kukurungika. Icyo navuze ngo kumugabana Imana yampaye ndagusengeye ngo wakire inshuro kugwiza kane. Ushobora kuba utavyibuka. Imyaka 10 umaze muri Australie, wabaye umwambasadeur mwiza. Icyo ishengero Burundi ryakureresheje warakizigamye ku buryo abazungu bakubonye ubwa mbere bumvise ijwi ryawe, ntibumvise ijwi gusa, bumvise umutima uhimbaza. Kandi uwo mutima uhimbaza niwo Imana yaduhaye muri iki gihugu. Nico gituma muri ibi biteramo biriko birategurwa muri iki gihugu, muri rici, ari biteramo biri prophétique, ni biteramo by'ubuhanuzi, kuko nigihe cyuko Uburundi ijwi ryo guhimbaza risamirana mwisi yose. David ukomeze bandanye, sivyo gusa, hari ingabo nyinshi za Kristo, abadorateur bahagurutse inyuma yawe, kandi wababonye n'abandi utarabona, ariko uzobabona muri festival Burundi himbaza.
Burundi himbaza, Burundi ijwi ryawe risemerere, Burundi ubwiza bwawe buseruke mu Burundi no mu makungu. Amen. Mumfashe dukomera amashi Imana yacu, tuyishimira umutima wo guhimbaza yashize muri iki gihugu. David, keep it up. Thank you. Amen. Turabandanya dufite byinshi cyane mu mitegure kwakira, katubandanye duhimbaza avuga uti ndabizi neza ko Yesu ankunda, ku bwanje Yesu yasheshe amaraso, siko? Imana muri twe, Imana muri twe, dushime mwami w'abami, dushime mwami w'abami, ko waje kuneza, muri wewe niho nuruhira urubuga bwanje. Dushime mwami w'abami, dushime mwami w'abami, waje kuri muri wewe niho nduhukira, niho nduhukira urubuga bwanje, n'amahoro yanje. Dushime kubaho kwanje, ibihe byose byo kubaho kwanje, zohora nkwizigira, zohora nkwizigira, kuko ari wewe vyirato vyanje, aho uri ashaka kumubwira Yesu niwe vyirato vyanje, niwe Emmanuel, Imana muri twe, Imana muri iki kibanza, Imana mu Burundi. Dushime mwami, dushime iw'abami, ko waje muri wewe niho nduhukira urubuga bwanje, n'amahoro yanje. Dushime mwami, muri wewe niho nduhukira, niho nduhukira urubuga bwanje, n'amahoro. Dushime mwami, dushime mwami, twaje kuguhimbaza. Fata umwanya aho nyene uhagaze muri icyo kibanza, aho nyene uri. Safi Imana, ndagushimiye ko wampaye ubuzima. Ati ko tuyimba ngo Yesu ni nyishu ku Burundi, Yesu niwe nyishu ku mahanga. Aho uri nyene ashaka kumubwira Yesu nushimwe kubw'ibikorwa byiza ukora, ushimwe ku rukundo, ushimwe ku mbabazi, kandi ndazi neza ko ari wowe nyishu ku buzima bwanjye, ni wowe nyishu ku bibazo. Hey! Hey! Hallelujah! Twese hamwe tutisarabaho, isitarabaho Yesu warunzi izina, washushanyije mu kiganza cyawe nakizungurayo, iyo
iyo ngikuzwe n'ibibazo byinshi ndafitiye inyishu ndakwegera nkasenga ibuzwe isezerano Yesu uri inyishu Yesu uri inyishu kandi ndakwizeye nimagwa no kuba vuga uti Yesu uri inyishu Yesu uri inyishu kandi ndakwizeye nimagwa no kuba mu bwiza bwawe Basamo tuti isi tarabaho sitarabaho Yesu waronzi izina Yesu arakoze wasusanije mu kiganza cyawe ndakizungurayo iyo ngikuzwe n'ibibazo byinshi ndafite ndakwegera ngasenga ukanyibutsa ubwira ko nkunda ukabwira ngo ntizizoguta sinzaguhemukira Yesu uri inyishu Yesu uri inyishu kandi ndakwizeye nimagwa no kuba Yesu uri inyishu yanjye Yesu uri inyishu yanjye kandi ndakwizeye nimagwa no kuba vuga uti Yesu uri inyishu Yesu uri inyishu kandi ndakwizeye nimagwa no kuba mu bwiza bwawe Hallelujah amasi n'impundu kuri Yesu Hallelujah Yesu ni wowe nyishu ku Burundi Yesu ni wowe nyishu ku isengero Yesu ni wowe nyishu ku miryango Yesu ni wowe nyishu ku bahanga Hallelujah Oh, oh, come on. Imvura iyi ni imvura y'umugisha Woo! Oh, oh, ariko noneho uko niko uhoraho agize wakuremye yewe Yakobo kandi akakubumba yewe Isirayeli ati ntutinye kuko nagucunguye naguhamagaye izina uri uwanje niwaca mu mazi nzoba ndi kumwe nawe no mu nzuzi ntizizokurengera niwaca mu muriro ntuzosha kandi n'urubeya ntiruzokubabura kuko jewe ndi Uhoraho Imana yawe uwera wa Isirayeli umukiza wawe nagutangiriye Egiputa kw'incungu Etiyopiya na Seba nabihevye ku bwawe kuko wabaye w'igiciro kinini mu nyonga zanje n'umwubahwa nanje nkagukunda nico gitumye zoheba abantu ku bwawe n'amahanga ku bw'ubugingo bwawe nutinye kuko ndi kumwe nawe zosa n'uruvyaro rwawe ndarukuye iburasirazuba zogukoraniriza hamwe ndagukuye iburengerazuba zobwira iburaruko nibarekure nibumanuko nintubimane sana abahungu banje
ubakuye kure n'abakobwa banje, ubakuye ku mpera y'isi n'umuntu wese yitirirwa izina ryanje. Uwo naremye icyubahiro canje naramubumvye, mbere naramuremye. Sohora impumyi zifise amaso n'ibipfamatwi bifise amatwi, amahanga yose nakoranywe, amoko yose nahurire hamwe. Ninde muri bo yoshobora kubimenyekanisha akatwereka ibyabaye ubwa mbere? Nibaza n'ivyabo na vyabo batsindanishirizwe, canke nibumve bemere bati n'ivy'ukuri ni mwebwe vyabo na vyanje. Nikuhora hagize n'abasavyi banje natoranije kugira ngo mumenye kandi munyizere kandi mutahure ko ndiwe na Mana yigeze kubumba hirya yanje kandi ntayizoza mu nyuma. Jewe nyene nduhoraho kandi nta wundi mukiza atari jewe. Ni jewe nabitangije, ni jewe nakijije, ni jewe nabimenyekanishije, kandi nta yindi Mana yariho muri mwebwe. Nico gituma ari mwebwe vyabona vyanje nikoragize, kandi ni jewe Mana. Haleluya, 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 haleluya. Ati mwoye kwibuka ivya mbere kandi ntimwiyumvire ku vya kera. Ehe ngira nkora ikintu gisha ko kigira giseruke ubu, mbega ntimuzokimenya. Zoca inzira mu bugararwa nembesha inzuzi ahagadutse. Haleluya.